والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni liri ti daashili, Naawuni mali ti yɛla ti ti. Ti zaa di kpe niŋdi addu'a tiri nanima bɛn bi kpambaliba, Naawuni sɔŋ ba gbubbu, Naawuni pahimi alibarika bɛ shaawara puuni. N suhiri addu'a tiri ti daalifa kpamba, Naawuni yom ba sanyo viɛlli, Naawuni chɛli ba niŋ o guligu puuni. Ti suhiri addu'a tiri ba bɛn dɔɣi bi shɛba, Naawuni niŋ alibarika niŋ bɛ ni, ti ni al'umma shɛba bɛn yɛri Naawuni yɛltɔɣa, Naawuni niŋ alibarika niŋ ti gba ni. Ka ti suhiri addu'a tiri ti ninkura, ti laamba, Naawuni dolim bɛ nyɛviya, Naawuni chɛli bɛ taali, Naawuni malim bɛ bukaata, ninkurinim yɛli bɔri ni nyɛ shɛli, Naawuni nyaŋli ti ti mini ba. Ti suhiri addu'a tiri ba bɛ puuni ban chaŋ Kiyama ni Musulinsi, Naawuni chɛ ka di nyɛla bɛ vuhiya, Naawuni wuhim ba bɛ ʒišɛhi Alijanna ni, bɛ yi be ni'ima ni Naawuni ŋun pahim ba, bɛ yi be muɣisigu ni Naawuni yihim ba din ni. Ka ti suhiri addu'a yaha n-tiri wundaba ban ka alaafee be ashibiti ni, tiŋkpansi, yinsi tibira, Naawuni tim ba alaafee. Ti ban mi mali alaafee, Naawuni di lahi dahin ti ni dɔri yɛrisi. Dɔro din yɛn gbaai ti n-yihi ti ti iimaani puuni, Naawuni tiligim ti ka chɛli. Dɔro din yɛn gbaai ti ka ti dim yuli ti ka di niŋ o lari, Naawuni tiligim ti ka chɛli. Ti suhiri addu'a tiri wundaba, biɛhigu maa nyɛla din miigi, Naawuni baŋ li baligim li ti ti. Naawuni larigim ti arziki kara. Yaa ti Duuma ni Naawuni, a yi leei ti ti arziki, nyin tim ti iimaani ka ti di li doli nyin Naawuni soli. Naawuni di chɛ ka ti zaŋ kpe o taali puuni ka ti niŋdi addu'a yaha n-tiri Ghana ni di gomnanti. Naawuni sɔŋmi o gbibbu, Naawuni pahimi alibarika chandi maa puuni. Naawuni liri ti mini ba zaaha daashili. Naawuni wuhi ba viɛnyɛliŋga ka sɔŋ ba ni di tumbu, ka wuhi ba din be ka sɔŋ ba ni di chɛbu. Ka ti suhiri addu'a tiri tinim ban kanna ʒindi tafsiiri ŋɔ maa, Naawuni yom ti sanyo viɛlli. Sanyo din be din ni, Naawuni di mɔŋ ti li. Baŋsim din be din ni, Naawuni di mɔŋ ti li. Imaani din be din ni, Naawuni di mɔŋ ti li. Ka ti suhiri addu'a tiri wundaba ban gba be katiŋa n-gba mali zaɣa ni tafsiiri ŋɔ maa, Naawuni yom ya sanyo viɛlli. Naawuni kpɛhim ti zaa Alkur'aani mahim puuni. Nolɔri goli puuni ka ti be ŋɔ maa, yuŋ sabigiya biɛɣu neeya dabisa maa kuli chanimi. Wundaba niŋ kpaŋmaŋa din nyɛ jɛma ni tab sɔŋsim biɛhigu puuni, Naawuni yom ba sanyo viɛlli. Tira kana ka bɛ yɛli ti ni wundabili zaŋ shinkaafa ti ti na, Naawuni ni yo sanyo viɛlli. Ka ti lahi kana sɔhila bee dalla ni m-bala ka bɛ lahi ti ti lahabali ka dama wundabili zaŋ shikiri na, Naawuni ni yo sanyo viɛlli. Ti ni nya ka yɛtɔɣa ŋɔ maa ka di tooi paari katinsi maa, wundaba kpaŋmaŋ m-bala, shɛba n-yɔri zuɣu ka di paari ba maa. Naawuni ti suhira, Naawuni yom ba sanyo viɛlli. Ban zaŋ bɛ deeta mali kpaŋdi ba maŋa ka di chani paari niriba katinsi Facebook zuɣu, Naawuni yom ba sanyo viɛlli. Radio nim ni ban yo, Naawuni yom ba sanyo viɛlli. TV zuɣu ban yo, Naawuni yom ba sanyo viɛlli. Tinim ban ʒiya ŋɔ maa ti ka ti di mali ti daa niŋ garili la, Naawuni larigim ti. Naawuni yi ti larigi ti, ŋun di chɛ ti ka ti ʒiya ka di yɛn nyɛla naŋgban maliŋ ka ti yɛn mala, Naawuni di niŋ ti lala. Alhamdulillah, ti lahi labina zuŋɔ Suratu Kahfi puuni. Zuŋɔ ti yɛn yiɣisila aaya din yɛn tɔɣisi ti kissa shɛŋa bɛn daa kana ti bɔhi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam m-bɔri neesim zaŋ chaŋ di polo ni o tɔɣisi al'umma lala yɛlli ŋɔ maa di yɛtɔɣa, ka di zuɣu chɛ ka o daa na bi tooi yɛli li ka yɛli yɛtɔɣ shɛli zaŋ dalim adiini bee n-yɛli yɛtɔɣ shɛli ti o maŋa. Dini n-nyɛ Anabi sallallahu alaihi wasallam daa ŋme nyɔɣu n-yɛli ni Naawuni yi leei ti be suŋ, yaani Naawuni be suŋ n so nyɛla ŋun yɛn niŋ wula, ŋun yɛn labisi li ka bi niŋ insha Allah. Ka ti daa waligiri yɛltɔɣa maa kanna ka yi ya insha Allah niŋdimi, dindee yi ti niŋ ka di kuli nyɛla tuun shɛli a ni bɔri ni a tum maa di mirimi yaɣi. Amaa insha Allah bi kpa di yi niŋ ka a yi tihi tiha. Masalan ti ni ʒi jiŋli ŋɔ ni ŋɔ ka a yɛli ti ti bɔri ni yuun shɛŋa din kanna ka ti me jiranbiisa maa n-tuɣili dibayi, dibata hali ni dibanahi ni ka ti niŋ li laa maa ka me stores. ka niŋ bimbɔ ka niŋ bimbɔ ti yi ti niŋ li ka ti niŋ karimbihi kpɛbu shee ka ti niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ lala yɛltɔɣa maa di ka bukaata ni insha Allah. A yi yɛri lala yɛltɔɣa di ka bukaata ni insha Allah. Amaa m bɔri ni biɛɣuni ti so yina nti pili tuma maa, di zuɣu ti so m-pili tuma maa insha Allah. Doya ni di miriya, pumpɔŋɔ ŋuna ti chandi maa biɛɣu neem maa, di zuɣu biɛɣuni ti so n-chaŋ ti chandi maa, Naawuni yi saɣi. Amaa m bɔrila gɔrim, m bɔri ni n chaŋ Ankara, m bɔri ni n niŋ bimbɔ, ka bɔri ni n niŋ yi chaŋ Ankara ka n doli Kumahi nti kaai ka m ba piri so ŋun be nimaani ka doli ti ka di zaaha di ka bukaata ni insha Allah, dama a na bi niŋ a na bi nya dabisili tili. A na bi nya saha tili, a bi nya dabisili n-tili. Lala ka musulinsi kana nti neeri ti nini. Lala bɔhisi maa puuni shɛŋa ti daa yɛlli yaba bɔhoo zaŋ chaŋ Ashabul Kahf bani n-lee nyɛ ba. Zuŋɔ ka ti yɛn yiɣisi di aaya zuɣu ni ka naa na ti tani lan yɛli ti wula fadaawura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا Nana ti tali lan yɛri ti, bayan o ni karim aaya shɛŋa din so pun gari lala aayanim maa puuni din kuli ti yɛltɔɣa inna la ja'iluna ma ala al-ardi ma alayha sa'idan juruza din kam be tiŋgbani yaaŋgi zuɣu Naawuni ni o chɛ ka di lɛbi taŋkpaɣu din lɛbi binshɛɣu din bahi yoli ka o lahi kari bukaata bali ka tinim gba kani gba balli di ti ku ti bukaata ni di lala paati ti ti Kur'aani yɛlimaŋla ka ti saɣi ti ka ku zab taba, ka ku ŋme taba, ka ku niŋ taba haasada domin lala a yɛn dunia nyaɣisim bihi ŋɔ zuɣu. A yi niŋ lala fahimta ni a mini so ku mali taba. Ka naa na ti talahi ni yɛli lala naagi ka naan yi pa ŋmaligi na m-pa ti pili kissa maa yɛtɔɣa zaŋ ti Anabi Muhammadu, ka naan yɛl o, Yaa nyini Muhammadu, am hasibta anna ashaabal kahfi, Sibawai yɛli ti mi ni an, a ni am ŋɔ maa, Am, di tooi kanna ka di nyɛla yataqaddama alifu istifham, di yi ti niŋ ka alifu listifham ka di daŋ li na, di gbunni nyɛla bal hasibta, bal hasibta, chɛla a tɛhimi anna ashaabal kahf, kadama ashaabul kahf na zolɔŋlanim na niriba la, warraqiimi, Afa ni ti Raqiimi fasili maa ka di galisi tom. Bɛ kpuɣi li mi ka di nyɛla zoli maa ni ʒe tiŋ shɛli ni bɛ booni li Raqiim. Shɛba ni ihi ni takara bee gbaŋ daa nyɛla kuɣili n-nyɛli ka bɛ sabi ban daa be zolɔŋ maa puuni bɛ yuya n-zaŋ na ti tabili lala zolɔŋ maa bayan bɛ kum nyaaŋa ka bɛ zaŋ bɛ boli li Raqiim. Zuɣu shɛba bolila tiŋgbani maa Raqiim, ka shɛba yɛli ni yuya maa sabbu maa dini nyɛ Raqiim, arqaam min kalimati raqm, ka bɛ sabi li n-daan yi ata list bɛ ni yɛn sabi ba n-daan yi ata hali ni bɛ karim li maa. Warraqiimi kaanuu min aayatina ajaba, Lala niŋsim ŋɔ maa a tɛha ni di pahila ti aayanim shɛŋa puuni din nyɛ lahiʒibisi gari lahiʒibisi ni zaa. Naa ni ti lan bɔhiri anabi maa, Bɛ ka a ti bɔhiri a binshɛɣu maa? Ka a gba kpuɣi li nimmɔhi hal ti bɔri ni ti ni naa ni ti ti lan siɣisi aayanim na nti tɔɣisi di yɛtɔɣa, ka lahiʒibisi hal n-dii nya li, ka lahiʒibisi baabaatu n-dii nya li, ka dini n-dii ʒi yɛla maa zaa ha. Zuɣu saha shɛli kam Kur'aani ti kana n-ti tɔɣisi ka yɛli ti am hasibta, am hasibta, am hasiba, am hasibtum, lala yɛltɔɣa ŋɔ maa di tooi zooya pam ka di shɛŋa ka di nyɛla di maɣani nyɛla bal hasibtum, bal hasibta, bal hasibtum, bal hasibta, lala ka Naa na ti tali na ka o bɔri ni o baŋsi ti maa. Kaman Alkur'aani puuni ti so pun karindi aayanim shɛŋa bɛ Di pam gba ti so pun nya di shɛŋa yi polo ba yi tooi tahi leei ya tariga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب. Ti nya zaɣ yinga din kpalim din kana ti dalim wundaba ban daa tɛhiri ni kadama tɔbu puuni miisi mi bi paai ba, bɛ ni tooi nya alijanna alaha. Ka naana ti tani lan tɔɣisi bɛ yɛtɔɣa. Ya polo ka am hasibtum bee hasiba lihi bee? بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة، والله خبير بما تعملون. Naana ti tani lan lahi yɛri ti, am hasibtum an tutraku, dimbɔŋɔ yi nyɛla ninvuɣ shɛba ban tɛhiri kadama ti yɛn kuli yɛn chɛ ya mi. Walamma ya'lami Allahu alladhina jahadu minkum, bayan Naana tani lan baŋsiya kadama ninvuɣ shɛba kana ban nyɛla kpaŋmaŋnima zuɣu kpaŋmaŋlana ŋun tiri tooni. Walam yattakhidhu min duni Allahi wala rasulihi wal mu'minina walija, bɛ bi zaŋ binshɛɣu bayan Naawuni nyaaŋa bee o tumo nyaaŋa bee mu'minnima n-zaŋ ba zaŋ lɛbi binshɛɣu. Wallahu khabirun bima ta'malun. Naawuni tali lan lahi yɛli ti luɣ shɛli polo, wula ka Naawuni yɛli ti? أم حسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Ti ka lala aaya. أم حسبتم أنا لا نسمع سرهم ونجواهم، بلى ورسلنا لديهم يكتبون. Lala m-bala. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Kalima maa yina nimaani. Ti mi di bɔrila am ni hasiba din tab shɛli. Am ni hasiba din tab shɛli. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسب الذين اجتروا السيئات أن يسبقونا، أم حسب الذين اجتروا السيئات أن يسبقونا. Ka lala n-nyɛ li. أم حسب الذين اجتروا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. Lana ti talayata am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'ati, ninvuɣ shɛba ban kuli be zaɣ biɛɣu puuni din ka ban pii, bɛ tɛhimi an naj'alahum, ti yɛn chaŋ ka bɛ be kaman ninvuɣ shɛba alladhina amanu wa amilu salihat, ban ti Naawuni yɛlimaŋli ka be viɛnyɛliŋga maa ka tumdi tuun suma. Bɛ tɛhi ni lala ka ti yɛn chɛ ba, sawa'an mahyahum wa mamatuhum, di din yɛn nyɛla bɛ ban ne puuni ni ban kpi puuni, di bi yɛn niŋ ka ti nya yɛm. Ni di yi yɛn lala fukumsi ka Naawuni yɛn niŋ di ŋɔ, sa'a ma yahkumun, bɛ ni tɛhiri shɛli tiri Naawuni maa di pi. Naawuni bi niŋdi fukumsi lala zuɣu. Ban kuli be dɔɣu piɛri ni, bɛ bi tɛhiri ni zaɣ ninvuɣ suma maa ni so ku yɛn be shɛli, bɛ gba yɛn bela nimaani. Aai! Naawuni bi diri zualinsi. Wama Allahu bizallamin lil abid. Zuɣu so di tɛhiri ni Naana ti tali na o ni di o zualinsi. Zuɣu Naana tali lan yɛrila ŋɔ maa zaaha maa lala kali ŋɔ maa ni di labisi ti hankali na ka ti baŋ ni kadama ihi Naana ti tali na ka yoli ka o niŋdi o yɛla, o yɛrila ŋɔ ni ŋɔ maa zaaha ni o labisi ti hankali na ka ti baŋ ni am hasiba an am hasibta anna ashaaba al-kahf war-raqim kanu min ayatina ajaba, di pa lahiʒibisi ti Naawuni bee di pa Naawuni aayanim puuni lahiʒibisi baabaatu. Domin ti yɛn ni di pa lahiʒibisi suuri ŋɔ ni nɔɔ Naawuni lahi yɛli ti nyɛla nyɛla lahiʒibisi. Ti yɛn tiri fasara shɛli ka ti saɣi ti kadama. Dini di dii pala dini n-dii nyɛ Naawuni aayanim puuni lahiʒibisi baabaatu, ka di zuɣu yɛn chɛ ka Naawuni bi yɛn siɣisi li na gba, ka di yɛn lɛbi gogaligi yɛn zaŋ ti nyini ŋun wuɣi so ŋun nyɛ Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wula ka Naawuni yɛli ti suura aaya shɛli din paya? إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Labi karinli. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. So karimmi li kaŋ. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Fulawura nyɛli bo ayiwa nula maa n-chaɣi ŋɔ o bi nyɛ shɛli dama. إذ أوى الفتية إلى الكهف ban laa niriba ŋɔ maa Nachimbihi n-daa nyɛ ba. Naa teemi saha shɛli lala nachimbihi ŋɔ maa bɛ ni daa kahi kuli zoluŋ la ni la, awa nyɛla ka a deei binshɛɣu, awa awa tu ka a deei shɛli. Tɔ bɛ kahimi kuli zoluŋ maa ni. Faqaalu ka naan yɛra, Rabbana yaa ti Duuma Naawuna, aatinaa min ladunka rahma. Ti bɔri zaŋ yi a sani a nambo zuɣu. Wahayyi lana min amrina rashada, ay waqaddir lana min amrina hadha rashada, ti yɛlli ŋɔ maa puuni tɔɣisim ti, kpaŋsim ti zaŋ chaŋ dolisigu. Di chɛ ka ti barigi. Bɛ kissa nyɛla wula? Naari titali la n-daa chɛ ka tiŋ beni. Lala tiŋ maa puuni bɛ yɛli ti ni Italy zuɣu dini nyɛ Italy maa, Rome. Lala Rome ŋɔ ka bɛ mali bɛ naa ka tiŋ beni. Lala tiŋ maa ni ka daliri niŋ ka nachimbihi tiŋ maa zaaha ka bɛ jɛmdila buɣili. Buɣili maa malibu dabisili paai, bɛ zaa yirimina nti salinli, ka duɣi bindira, ka kpuɣi li ʒi, ka yina nti wuhi bɛ yurilim zaŋ kpa di polo. Ashee lala niriba ŋɔ maa shɛba beni bɛ suhuri di bi niŋ ti li. Bɛ bi ka lala adiini maa ni. Amaa saha shɛli bɛ ni karindi maa, bɛ bi mi taba. Zaɣila bela yili ya kaza, ka zaɣila be fɔŋ ya kaza, ka zaɣila be luɣili ya kaza. Amaa ka o suhu tir o kadama yɛli shɛli ti niriba ŋɔ maa ni niŋdi maa pa dolisigu m-bala. O mi kɔŋ li yɛlibu zuɣu. Di saha yi paai ka bɛ yina ni bɛ ti tum lala chɛfirisigu maa, lala nachimbihi ŋɔ maa bɛ bi kpaŋsiri li, bɛ bi yirina. Ka Naomi dahim ba ka di nyɛla yili shɛli gba bɛ ni yina maa ka yili tɔɣima n-nyɛ ba. Dagban ni yɛli maa, ka gunsara n-nyɛ ba, bɛ nyɛla gumbindisi yinsi bihi. Bɛ yi yɛn ni ni bɛnkam kpalim la n-zaɣisi li, ban niŋ tatabo bi tu ni bɛ zaɣisi lala jɛma ŋɔ maa. Ka daliri mi ti niŋ ka bɛ ni yɛn zaɣisi li. Tiŋ maa ni ti niŋ ka bɛ laɣim ka bɛ maandi buɣili ŋɔ yɛtɔɣa. Yino be di puuni ka di kɔŋ o maabu. Tafsiiri shɛŋa din yɛli ti ni tia zaya ka o yi n-chaŋ ti ʒini tia maa gbuni. O ʒimi nti nya zaɣila gba o bi mi o yuli ka so gba kanna n-gba ti ʒini tia maa gbuni. Ah! Ka o ʒiya ka ŋun gba ti yi ŋ-ŋɔha. Bɛ niriba ayi maa bɛ ʒimi nti nya ka so gba kana nti ʒini pahi. O ti yɛn nyɛla ka ŋun bɔŋɔ ka o gba yi nimaani n-gba kana nti ʒini pahi. Bɛ ti yɛn nyɛla bɛ paai niriba ayɔbu, niriba ayopɔin. Ah! Tuuli ŋɔ daa ŋɔ m-bɔhi zaɣila ka bɛ ka a bɔri kpe maa ti bi kala binyɛhiri niŋ ŋɔ ah! Naa zuɣu ma ŋuna ti niŋdi binshɛɣu di bi niŋ ti ma ŋɔ ah! Dini bi niŋ ti ma n-gba ka n gba yina ŋun bɔŋɔ ah! Dini bi niŋ ti ma n-gba ka n gba yina ka ŋun bɔŋɔ yɛli ka ŋun bɔŋɔ yɛli ka di zaa nyɛ yɛltɔɣa yinga. Bɛ bi tɔɣisi. Di zuɣu ka bɛ yɛli ni Laribawa nim mali bɛ ŋaha shɛli ŋahara hali Dagbanli gba beni ni noombihi ban saɣi ban niŋdi wula? Ban dola. Ni ban saɣi ban n dola bɛ o to imaani gba puuni e ti nya ka yi kɔŋ dolibu to imaani pala imaan shɛli din nyɛ zaɣ yinsi. Wallahi imaani yi ti bi ŋmani taba e ku tooi dola. Di zuɣu ti nya ka yɛla maa chani shɛm maa. Ti iimaaninim maa m-pa iimaani yinsi. Iimaani yinsinim zaaha bi ka taba haasada. Iimaani yinsinim zaaha bɛ bi wuhiri tab jɛlinsi. Iimaani yinsinima binshɛɣu bi waligiri ba ka di lahi nyɛ dunia yɛla. Amaa iimaani ti pa zaɣ yini, di ka di yɛn niŋ shɛli yi ku tooi laɣim dola, yi ku tooi tɔɣisira, yi ku tooi nyaɣisa. Iin, bɛ ni tooi nya ya nyee teezi, bɛ ni tooi nya ya neei zipila, bɛ ni tooi nya ya neei zabbanima, amaa pa ninvuɣ yinsi n-nyɛ ya. To dini n-nahindi ti tiŋkpali n-ʒi zaamani shɛli ŋɔ. Dini n-nahim ti al'umma ŋɔ musulinima. Dini n-nahim ti zaamani ŋɔ afanima. Di zuɣu bɛ ku tooi laɣim. Ah, bɛ ku tooi laɣim. Man tiri o yirila challenge maa biɛɣu kam ti bi nyari ŋun saɣiri teerili. N yɛli ya niri ŋun saɣi ni doo n-nyɛ o. Ka shiri baŋ ni ti niŋdi tafsiiri shɛli ŋɔ, di kpee ka o niŋdi o jiŋli ni. O kamina ti ʒini kpe ka n lab o jiŋli maa ni. O ku saɣi. Ya Tamale jiŋ kara maa, ya bi shiri saɣi ni tafsiiri maŋa ka bɛ zaa niŋda, ka di zaa nyɛ musulinsi ŋɔ Kur'aani yiŋga dini, bɛ taɣimi tab ʒishee ka ti nya. Ka yuun o giligi ka di nyɛla zaɣ niɣu ni yɛn kpalim ŋɔ ha ti niŋ tafsiiri ka ŋɔ ha niŋ kana ni ti ʒini. Shehu Bayan jiŋli ni ka bɛ yi n-chaŋ Ambariya ka Ambariya niŋ kana ti ʒini nimaani din nani. To ka imaani yinsi ka ti mala, ʒirinim nyɛ ti. Wallahi ti mali imaani yinsi ni yɛli shɛli ŋɔ, soochi n-yɛn nyɛ li. Gba nyɛ ŋma ŋɔ pa shɛli. Ni ʒi kpe maa ka a bɔri li, n yɛli a ti ʒini ka n lab a ni be shɛli maa ni. Amaa yi ka suhukpeeni ni yaa ni a ʒinimi ʒishee maa ka n lab a ni be shɛli maa, di ŋuna ka imaani tafsiiri ka n niŋdi maa. Ila daraja ka ti ti nya lala, ka na pa baŋ ni o mini Afa Mustapha ti yɛn ni ti yu tab la, ti yɛn ni ti zaa tuhirila adiini yiŋga zuɣu la yɛlimaŋli m-bala. Dina kani ti ni na ʒi zaamani shɛli ŋɔ, Afa ŋɔ mini Afa ŋɔ ni yɛn practice li, challenge m-bala. Ti ku nya ka o ku saɣi ka zaŋ o zamaatu n-zaŋ ti a na ka a ti yɛli ba Naawuni yɛltɔɣa ni o yɛn fa n zamaatu, o yɛn fa n zamaatu. Di o zamaatu maa tirila shikirinima ka tiri shinkahiti kpalim pipia, a mi zamaatu maa bi tira o ka a ti ʒini a zamaatu maa ʒishee bɔnda ka o yɛn nyɛ li. Ayo m balima, ti zamaatu ŋɔ ti ni shiri ku be shɛm, bɛ ni saɣi deei ti gari bɛ. Yi gba yɛli Naawuni zuɣu, afa ŋuni yɛn deei ya? Yi ku nya tamali afa so ŋun bɔri ya, bɛ jeei ya. Bɛ jeei ya. Ŋun ku mali zamaatu bɛ, o ku yɛli nti ni to yuuni o man saɣiya. A ba shiri ni yɛli shɛli maa, o ka a ti ʒini n zamaatu maa dini maa ni ka n ʒini o zamaatu maa ni. Ti ku nya. Imaani pa zaɣ yinsi, e bi laɣinda. Hal e ŋma ʒiri laɣim, e suhuri maa ku yɛli ya yɛlimaŋli. Suhu ŋɔ mi ka Naawuni bɔra ka niŋgbuna ŋɔ hali. Di zuɣu ka a yɛn nya ka bɛ zaŋ so zaŋ ʒiri luɣ shɛli polo ka di muɣisi so. Wallahi ka di muɣisi so. Ti ʒiya ŋɔ ka a nya ka ʒishee shɛli lahi niŋ so special ka bi simsi ma ka simsila nyini. Di ŋɔ ka imaani. Ka n nya ka ʒi shɛli shɛli ka di viɛli yaɣi, ka simsira maŋmaŋmaŋa, ka bi simsi a afa sani, di ŋuna n-kala imaani. Shee ka n saɣi ti bia ʒili ma luɣili kam ka a nya ma chɛ ka a suhu piɛla. I ʒili a bia ʒili a luɣili kam ka n nya a, di tu ni n suhu piɛli lala ʒii maa. Amaa yi ti ka di suhukpeeni, no. Ka fityatun aamanu bi rabbihim wa zidnahum hudaa la, ka bɛ iimaani maa kpee m-bala. Bɛ daa bi mi taba, amaa bɛ iimaani ni bɛ Naawuni zubu ni bɛ zaa ni gbubi Naawuni shɛm, dini n-daa laɣim ba. Zuɣu hal a mabia shiri nyɛ a mabia zaɣ maŋli, compromise bee o compromisirila yɛtɔɣ shɛŋa, i saɣirimi n-deeri yɛtɔɣ shɛŋa tab sani ka niŋdi suɣilo. Wallahi, binshɛɣu yɛn niŋ ka a ku yɛl o shirum, ka yo mi mi ti ma bia m-bala ŋuni m-be daŋ ŋɔ ni damdi ti ti mi ka ti yɛn niŋ shɛm, zaŋ ya suɣilo laa ka ya zaŋ gbubi taba. Yi je daŋ maa gba n-viili. Amaa ka tamali adiini ŋuna ka bɛ yɛn ni ti viimi tab gbuna ni ka di lu bɔrimi n-sahi ka di dii naai. Di zuɣu ti ka bia, ti ka ninkurigu. Ti ʒi ʒi, ti ʒi ŋumbɔŋɔ maa ŋun ni paai shɛm maa, o ni yɛli shɛm maa, ti gba di yɛli di kpee ti o, ti ʒi li. Ti gba mi ʒi li ka daa yɛli li yaa kaza, di bi tu ni n yɛri li. Lala ka ti ʒi Dagbaŋ ŋɔ maa. Lala adiini ka ti practiciri ti ni ʒiya zaamani shɛli ŋɔ maa. Nyɛla ti ni kpali ʒi saha shɛli ŋɔ kuli di niŋdi tafsiiri ka be yiriŋ yiriŋ ya ŋɔ. Dan shɛli ti kuli yɛn kpe a bɛ a tafsiiri mi kpee yɛltɔɣa ni bee n-yɛli yɛltɔɣa shɛli ka di nyɛhigi so, tɔ din dali maa bɛ nya a TikTok ni a ni tumdi tuun shɛli. Bɛ bee yɛn kɔnsidi gba a mi a yi yɛri maa impact bɔ ka a niŋdi tiri al'umma. A da a yɛltɔɣa maa daanfaani di timsi paai wula niriba suhu puuni ti hankali bee lahi biɛrim ni ti kpalim yuundili ti ni yɛn niŋ shɛli n-daagi a luhi ka tam ni ti yɛn yɛri maa player yi be yi puuni ka be yiriŋ binshɛɣu kam ka mi diri pɔɣu to chɛli o ka o beni. Wallahi chɛli o domi ŋun yi deei bolli o bi paasira o mi yi kuli gbaai vɔbu vɔbu o ti dirimi to di chɛ ka ka paasi ŋɔ ka ti bɔri hali pɔɣu ŋɔ ka ti bɔri dibu ka paasiri tiri tab maa. Zuɣu ti bi paasi ti a, ka pɔɣu maa mi kana, to nyin zaŋmi suɣilo, a bɔra kaapu bee a bɔra bolli kuli be a naba ni hali. Pɔɣu ka ti bɔra. To zuɣu niriba yi be ti puuni ka ŋmɛri bolli viɛnyɛliŋga, ti gbari lahi doli koond o naba ni. Ti yi koond o naba ni, ti ni yuui soli ni, to di soli ni ka ti yuugi ti musulinima din dii bahi jihi zaaha ti ban yɛli ni sunnanim nyɛ ti. Ti jɛma maa dini m-bahi jɛhi. Nyama, bɛ kɔŋmi bɛ lahi ʒi tab paabu hoo. Chaɣ n-kooli zaɣa la, ka wula ka a niŋ lala? Bɛ ni chɛ ka a yɛli ŋ-ŋɔ, ti lahi ʒi lala. Ɛɛn! Wai, zomya, o yɛliya bee o ŋmaai ya ti ma na, ka n gba zaŋ o pa, ka gba yɛli labisi. Di na na ka bɛ ni bɛ zaa malila iimaani. Bala ka o ʒiya ŋɔ ka kuri a iimaani maa n-gari sokam ŋun ŋun be lala maa. Ka ni to zaɣa maa ni tooi buɣim bia n-ku bala. Alhaali ka ŋun buɣim bi tali ka di gari o dini ka o bi mi. Dama a tumdi n-yɛn nyɛ barina nyama yɛla dibata Anabi sallallahu alaihi wasallam hajjatul wadaa ka o mɔŋ li. Alaa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Anabi sallam yɛli ti, o ni kuli yɛra, o ni niŋ haji shɛli bahigu ka zaŋ saɣisigu shɛli zaŋ ti al'umma ŋɔ ka yɛli ti ni haramun alaykum din ka ti ni gbubi zuŋɔ. Anabi yɛli ti mi, ni ti ni ʒiya ŋɔ maa ni haramun nyɛli, ni ti neen gom ni haramun nyɛli ti zuɣu ni ni ti kpaari tab ʒim bahira. Yoli ka di pa Naawuni fukumsi soli zuɣu ka a kpaagi a mabia ʒim bahi. Ni Naawuni yɛli ti ni haramun nyɛli. Lala m-bala ti buni ni ti di diri tab liɣiri yiriŋ, ka a ti so zualinsi, imma o zaŋmi ti a deei gbubi ma bee o o pɔhi a mi ni a paŋ o ka a paŋ o o paŋ a ka a bi lahi labisi bee n-hi o pɔhi o la tuma ka o tum ka o fo o ka yɛn ni o tahimi o yɛn tihi o shɛli. Di zuɣu niriba yi pa enjoyirimi gba bee ti yɛli ni o che o mini Naawuni ni chiyaama dali ni o ni deei li o dii yɔhirimi maa ni chiyaama chɛli li chiyaama. Wallahi ti nyari di bɔhisi pam. Wundabili ku kooli m-bɔhi afa, Ti mini wundabili n-daa beni ka o m bi samli dol o, ka n kal o je ka ti yɛl o ya chiyaama ya ni deeli ŋun yɛn ahi ni ka nyɛ man nyin daa nyin daa pun bi daŋ yɛli ni ŋun daa bi daŋ yɛlibu ni ka a tuuri o daŋ o yɛlibu dadaada ni bi ti paai chiyaama ni o ni yo ka yɛn afa a zaŋ o kpiya. Wula ka n yɛn niŋ? Ma ahi! Afa ninkuusi ka ti ka tab ti ni ʒiya, yaa yaa chɛli li chiyaama maa. Amaa zɔri nambɔɣu nyin zaŋla a fabila maa chaŋ ti sɔŋ o yiŋnima. N yɛli ba, Zaɣila m min o sunsuuni alikauli ŋ-ŋɔ n-daa beni, ka o daa zaŋ ŋ-ŋɔ yɛtɔɣa ti ma, Zuŋɔ mi kani, o daŋ ma kpibu, ka n di ka a ni ti yɛli Ɛɛn n daŋ ŋɔ nima, Ee saɣi ti ni kiyaama m min o so ti zani, ka yi gba bi yo ma. Ɛɛ, amaa yi bi bɔri ni kiyaama m min o so ti zani, haya, n bɔmiya m bini ti ma. Dama o yi pa nya kiyaama maa di zaɣ maŋli, o ku lahi tooi labina ti yɛli ti din nyɛ shɛm. Yi zaŋ ya n daamaana ti ma, lala ka n yɛl o, amaa baŋ ni a nini kuuya ka a ku garigi li, yi chɛl o ka yi mi ti chiyaama maa. Di ku nyɛ shɛm m-bala. Afanima nimaani awal fitiya nachimbihi n-daa bala. A yuli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o malila yuun pihinahi ka bɛ ti o anabisili. Yuun pihinahi ka bɛ ti o anabisili ŋɔ maa, ka a naan yuli ninvuɣ shɛba ban daa saɣiri tiri o maa zaa, o daa kpɛm ba mi. Ban daa kpɛm o, bɛ daa bi yaɣi laa. Ban daa kpɛm o yuma ni, bɛ daa yulimi kadama n zaŋ o maa ti ni ku ʒimi ka bɛ duɣ o. Bɔzuɣu ka ti yɛn deegi o yɛtɔɣa? Di pa o biɛya taba, naɣila o banim taba. Ban daa dii bi dihi musulinsi maa. Ban daa mali o wɛnsiri maa. Amaa ban daa saɣiri tiri o maa, di zoomi ka di daa nyɛla nachimbihi ban daa be o lɔŋ ni yuma ni ban daa saɣiri tiri o. Sunnatul kawn, Lala nyɛla biɛhigu maa puuni, di zooya pam ka a saha shɛli kam a yi niŋdi da'awa, ban saɣiri tiri da'awa maa dii pa a ni gari shɛba naɣila mini ban saɣi a. Ban gari a ŋɔ pam a dii bi nyari ba ka bɛ deeri da'awa maa. Dama ban ni yuunda, ban yuuni ka a yɛri yɛltɔɣa shɛli din nyɛ bilim yɛltɔɣa. Ban yuuni ka a yɛri yɛltɔɣa shɛli ka di ka nini. Bɛ di yɛn baŋ di zaɣa nini la, bɛ mi paai malaika mautu. Bɛ paagi o tooni na, bɛ ku lahi tooi yɛn ni taɣi ti lab nyaaŋa ti deegi da'awa la. Lala niriba ŋɔ maa nachimbihi n-daa bala, ka tiŋ maa wɔɣira ninkura ka bɛ be shiriku puuni, ka nachimbihi ashɛm maa ka ban yɛn ni aai, bɛ ku be din ni. Dini n-daa su bɛ gbaai kadama bɛ kahi kuli lala zoluŋ maa ni nti sɔɣi bayan bɛ pun darigi bɛ tibili ka yɛli ba ni to bɛ yi bi labina bɛ daa bɛ yaannim daa diini zuɣu ni, Kɔi afanima ti paɣi ya Naawuni ŋɔ zuŋɔ Dagbaŋ yɔɣu din ka bɛ lahi niŋdi li. Nyam adiini ŋɔ ni be firii shɛm. A yi kuli bɔri ni a puhi jiŋli so bɛ n-goog a, amaa di nyaŋla ti nachimbihi puhibu, di nyaŋla ti paɣisara, di nyaŋla ti bihi. So bi lahi kariti a, bɔzuɣu ka a puhi jiŋli? Zaamani shɛli lala n-daa nyɛli, bɔzuɣu ka a puhi jiŋli? Di daa bela ya shɛŋa ni. Bɔzuɣu ka a lɔri noli? Di daa bela ya shɛŋa ni. Zuɣu ŋuni n-nyɛ li? Di saha gariya. So bi lahi buɣisiri li. Lala niriba ŋɔ maa ka bɛ kari ba kpɛhi yɔɣu, ka bɛ zo nti kpe lala zoluŋ maa ni. Shɛba ban yɛli ti ni lala zoluŋ maa, bɛ puuni yino ban daa yi taɣiri o biŋkɔbiri chani nimaani. Di zuɣu bɛ yi taɣi biŋkɔbiri chaŋ mɔɣu maa ni, di yi ti wum o taɣiri ba mi kpɛhi nimaani, ka gba ʒini n-vuhi di ni ka o taɣi ba yina n-zaŋ ba kuli. Di zuɣu ka o naan nya kadama, Ah, din ŋuna dii nyɛla ti yɛn zomi sɔɣi ya ŋɔ din be shɛli, ti chaŋ ti kpe zoluŋ yaa ka zani m-bari ya ti o taɣiri o biŋkɔbiri niŋdi nimaani, ti cham ni. Ka bɛ zo n-chaŋ ti kpe nimaani. Din ka Naawuni yɛli ti, Iz awal fityatu ilal kahfi. Tihi saha shɛli bɛn lala nachimbihi ŋɔ maa bɛn kahi kuli lala zoliŋ ŋɔ maa ni, bɛ daa bi ʒila yoli. Bɛ daa bela din ni ni ka niŋdi addu'a, ka naan yɛli, Rabbana, yaa ti Duuma lan Naawuni, atina min ladunka rahma, chɛ ka a nambo zubo chɛ ka di yi a sani ka ti na, wa hayyi lana min amrina rashada, ti yɛla ŋɔ maa taɣisim ti, mali ti shili zaŋ chaŋ dolisigu polo. Nyam bɛ daa suhiri bɔri shɛli. Wahayyi lana min amrina rashada, ij'al aqibatana rashada, chɛ ka ti bahigu ti yɛla maa din ti kuli yɛn naai shɛm, ti iimaan bihi ŋɔ taɣi ti zaŋ li paagi a Naawuni bɛ ni daa kariti shɛli zaa m-bala. Din ka n daa yɛli a, bɛmbɔŋɔ maa iimaani maa di kamina ti ŋmani Anabi Ibrahima iimaani la ti tibo. Bɛ ku tooi zabi tiŋ maa nima, bɛ ka di yaa, bɛ ka di yiko. Di zuɣu bɛ ni yɛn niŋ shɛm nyɛla bɛ yɛn kahila bɛ daadiini n-zaŋ chaŋ ti zani ʒiya baalim, kaman Anabi Ibrahima gba ni daa kahi o daadiini n-zo n-yi shɛm. Lala ka Naa Natatan lan tumdi o tuma. Bɛ ni niŋ lala n-kahi chaŋ ti kpe zoluŋ maa ni ka Naawuni niŋ wula? Afa Daawura. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. Ni lala saha maa, lala ni niŋ naagi, فضربنا على آذانهم في الكهف, ضربنا على آذانهم ka o fiɛbi ba bɛ tiba ni, di ti yɛn ni ka Naawuni fiɛbi ba bɛ tiba polo, ayi ka fiɛbigu nyɛ dɔraba kpe. Yaani alqaina alayhim an-nawm, ka ti zaŋ gom pili ba, ka ti zaŋ gom niŋ wula n-pili ba, domin kalimatu daraba di kanna ka di mali maana pam. Ŋɔ maa shɛli beni di kɔŋko ŋmanila alikaya Kur'aani puuni ka na ni ti lahi mali li tiri ti, di mi bela suratu bini booni suratu Nuur puuni. Suratu Nuur puuni ka di be. Zaŋ chaŋ naa ni tinlana ni tɔɣisiri paɣiba yɛtɔɣa ni bɛ zaɣima yɛtɔɣa ka yɛn ni bɛ liri bɛ maŋ shɛm, o ni ti yɛn yɛli ti o yɛti ni kul lilmu'minaati yaɣududna min absaarihinna wa yaḥfaẓna furujahunna wa laa yubdiina ziinatahunna illaa ma zahara minha waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna yadribna means bɛ zaŋ pili ka naana ti ta lan zaŋ pili ba fadarabna ala aadhanihim ka ti chɛ ka di pili bɛ bɛ tiba zuɣu fil kahfi zoliŋ maa puuni sinina adada yuun gbaliŋ o bi wuhi ti Naawuni bi yɛli ti yuma yaa kaza ka bɛ niŋ din ni yuma yaa kaza ka di niŋ wula ka di chaŋ lala. Di nyaaŋa ni ka o niŋ ba wula? ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. ثم di nyaaŋa بعثناهم أي من رقدتهم تلك bɛ lala hali shɛli puuni bɛ ni daa be ka di nyɛla ban zomi ti sɔɣi zoluŋ ni ka gom gbahi ba ka bɛ gbihi ka Naawuni chɛ ka bɛ gbihi yuun gbaliŋ bɛ bi neei. A nya o, a yi na gbihiri binshɛɣukam, a ku tooi gbihi yuuni. Hee goli gba a ku tooi dɔni gbihi. Ka Naawuni ti ba lala yiko ka bɛ gbihi lala. Subhanallah. Israiliyat puuni ka bɛ tɔɣisi ti Fir'auna ni ŋun daa mali yiko din daa chɛ ka o kpɛhiri Naawuni nini m-bala. Fir'auna daa mali yiko ka o kuli ʒiya ŋ-ŋɔ ka bɛ gbihi hali ni bakɔi ka kom bi gbaag o. Lala n-daa lahi nyɛ o daa lahi mali yiko ka o dɔni n-kuli gbihi daba ata ka bɛ neei bakɔi ka bɛ neei ka o kuli gbihiri mi. N-ŋɔ ti ti bi bo yɛn muɣisi o ka o kuli ni ana rabbukumul a'la. Ma o fa Naawuni tuma ni o tum. O fa Naawuni sili maa lebi o dini. A yi yuli dunia yaa zuɣu, Naawuni bi niŋdi niriba pam lala, lala bini ŋɔ maa. Naa Tallaa ni yɛli ni din nyaaŋa ba'athnaahum ka ti neei ba min raqadatihim tilka bɛ lala gom maa puuni wa kharaja ahaduhum bi darahimihim bɛ zaa maa ti neei ba lina'lama domin bɛ baŋ bɛ ayyul hizbayni ay al-mukhtalifayni fihim bɛ pula ʒi buyi bɛ ni yi sɔŋ maa ka bɛ niŋdi laasabu Ti ni dɔni ŋɔ maa, ahsa lima labithu amada bɛ o adadan wa qila ghayatan fa inna al-amada al-ghayatu ka kawli sabaqa al-jawadi idha stawa ala al-amad yani ti puuni liman ahsa thumma ba'athnahum di nyaaŋa ka ti naan neei ba lina'lama ni ti baŋ ayu al-hizbayni bɛ yɛn pula buyi afanima tamaala ka ti dɔni maa ka tamaala m-bala ka ti yiɣisi maa ka pumpɔŋɔ tamaala m-bala ka bɛ yiɣisi ka mali li walisira. Ahsa lima labisu amada, ka bɛ niŋdi ka bɛ kaanda ni bɛ ni niŋ bimbo ni bɛ ni niŋ dabisa shɛŋa, ka bɛ niŋdi wula? Ka bɛ ʒiya kaandi li, ka bɛ bɔŋɔ, Ai, di ŋmanila bakɔi ka ti gbihi maa o, ai, di ŋmanila tindɔni di zuŋɔ daba ata m-bala, ka bɛ bɔŋɔ, di ŋmanila yuuni m-bala, ka bɛ zaaha puri n-tiri taba. Bɛ purila lala ŋɔ maa ka ti nya kadama nyama di yɛltɔɣa maa di ku faai ti bahi, ti ku nya ti ni bɔri shɛli. Ti yimdi yɛla ni ka yulila ti ni yɛn niŋ shɛm n-nyɛ n-di nimaani ka bɛ naai pa yɛli taba. Wula ka bɛ yɛli taba? Din paya ka o yɛli ti wula aai maa. Naḥnu naqussu alayka naba'ahum bil-haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ni to pumpɔŋɔ ti labimina ti yuli ban lala niriba ŋɔ maa. Bɛ ni yiɣisi kana mali bɛ maŋ walisiri maa, bɛ bi mi dabisa shɛŋa bɛ ni niŋ. Naawuni ŋun yi pa yɛli Anabi Muhammadu, Nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqqi. Allahu akbar. Ti ni ba, ti ni Naawuni ti yi pɛn taala bɛ lahibali ni yɛlimaŋli. Din daa kuli niŋ shɛm, din kaman Naawuni ka yi pɛn yɛli a maa. Saha shɛli Naawuni ni yɛn ni o yi pɛn yɛl o ni bilhaqqi maa, di wuhi ni Attaura puuni di zaɣimaŋli dii kani. Bɛ daa bi nya di full version. Bɛ daa nyɛla version di yaɣa shɛŋa ka bi nya di yaɣa shɛŋa. To pumpɔŋɔ anabi sani ka bɛ pɛn n-deei di full din ka Qur'an yɛn yɛli ti maa. Ka pili n-naan yɛli ti, Innahum fityatun amanu bi rabbihim. Topic maa m-bala. Bɛ nyɛla nachimbihi shɛba, amanu bi rabbihim, ban daa ti bɛ Duuma la Naawuni yɛlimaŋli. Wazidnahum huda, ka ti pahi ba dolsigu. Ban mi n-daa suhi boli o di tamya gballi maa puuni, wula ka bɛ yɛli ti, Rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Daadam kam tu ni o baŋ adu'a ŋɔ maa n-zaŋ pahi o daadu'a ni, domin a bi mi a ni yɛn naai shɛli, m bi mi ni yɛn naai shɛli. Hadiisi chɛ ka m baŋ ka chɛ ka a baŋ ni kadama yaa di zooya pam ka a kuli nyɛ nira ka o kuuni imaani ka yɛli maa bahigu ka o ti bi naani imaani. Di zuɣu a yi kuli be binshɛɣu kam puuni nyin chɛ ka a hankali be a imaani maa ni. Boni ka a be e kuli chaŋ tiŋa nyin ti assess maa maŋa bihi maa maŋa afa nima ma ti lee daa bi yi ti ka chɛ ti daa diini ŋɔ maa yɛla ni bɛ o afa nima ti ni paai shɛli ŋɔ ti bi yi ti daa diini ni bɛ o afa ti na bi yi ti daa diini ni bɛ o. Vihi ye maŋa ka chɛ ma, amaa a bi zaŋ adiini maa vihibu ni di muɣisigu niŋ a suhu ni a ni chaŋ saha yi. Ka di kpanila zipiligu mini teengi n-nyɛ a daadiini maa. Di di niriba pam. Wundaba kuli beni ka a yi yɛli o waazu yɛltɔɣa o daa cham nimaani ni ban mini afa n-jura n-daa dola ka o pa musulimi. O pa musulimi. Naa cham nimaani ni ban mini Shehu Bayani n-daa beni ka pa musulimi. O ku ʒiya mi o pa musulimi. Ni mi daba ala ka yi gba ka a lee ti niŋ ba waazu. To ti bi niŋ a waazu, a mi ni boli shɛba yuya maa, ninvuɣ maŋa yuya ka a boli maa, nyini mi pa musulimi. Dama bɛ ŋmaligi ka chɛ shɛli ti a maa, ka din ka a lahi gbubi maa. Zuɣu gundaba beni, wallahi bɛn paai kiyaama nti tɛhiri ni bɛ mini bɛ daalifanima ni bɛ sheehunima bɛ yɛn laɣimmi kpe alijanna, ka di ti pa lala. Ka di ti pa lala. Yɛla maa taɣiya. Zuɣu binshɛɣukam ka a yi niŋ, di vihim a daadiini. Dagbana vihim a maŋa a kuli wula ka a maani li din yi adiini bee m-bi yi? A suuna vihim a maŋa n suuna maa yiya ka chɛ adiini bee di bi yi? Vihim a maŋa n daamiliya shɛli ni niŋdi ŋɔ maa di niŋsim maa din chani shɛm maa di miligi adiini. A bi vihiri a maŋa ka suhiri a bɔri kuligu Naawuni zuɣu a ni kpe yɔɣu. Naawuni zuɣu a ni bɔri a di adiini je. Yawa ti daa ku mi shɛba ka bɛ imaani ŋmanila kuɣili. Amaa zuŋɔ a kai di kani ka bɛ yɛli ni nira yaɣu ti n daa tiri di daa ziini ka yi zuŋɔ yi baani ka yi lahi yɛri di daa diini maa yɛltɔɣa yaɣa a be ŋun lee nya hali bɔ ni ka a be zuŋɔ Niriba karim Kuraani siɣisi zuɣu ka bɛ lahi mi Kuraani. Yaha bɛ bɛ lee chɛ ka di lahi kani. Dimaani yaha di chaŋ. Amaa ti yi daa bɔri iimaaninima a tatabo ni n-shee ka ti bɔri m mabia. Nyin ka ti daa mali ŋmɛri kɔtomsi tiri ya ŋɔ, nyam zaɣila ka yɛri bihi, Tɔɣisimiya zaɣila, tɔɣisimiya zaɣila. Zuŋɔ ti yi lahi bɔri iimaani nyin lahi kani hoo, a kani. A kpalim binyɛr shɛŋa doli bɛ ni ka ti kɔŋ a iimaani maa ka bi mi ni a kɔŋ li. Zuɣu afanim maa, gundaba ŋɔ maa, nachimbihi ŋɔ bɛ daa suurila di daa dua ka Naawuni ti zaŋ li ti ba duu maa title, Innahum fityatun aamanu bi rabbihim, tuuli bɛ funtila Naawuni yɛlimaŋli, wa zidnahum huda, ka ti pahi ba dolisigu. Yani shabab, nachimbihi n-nyɛ ba, hakama lahum bilfutuwa hiina amanu bila wasita, Naawuni zuɣu bɛ tila Naawuni yɛlimaŋli ka so bi niŋ ba waazu. Naawuni n-ku dolisi ba, di zuɣu ka ti yɛli ni dolisigu n-nyɛ ma, so ŋun ʒimi shee bi yɛl o pɔi ka o naan dolisi o, so mi beni Naawuni ku niŋ o mi, o hankali ti bi gbaai lala bini maa. Yawɛ zaa yi niŋdila binshɛɣu, Naawuni zuɣu ka ŋun karim ni. Ka bɛ ti ku yɛri ŋɔ, Ti mali ti nanim shɛba Naawuni zuɣu. Bɛ yi ku laɣim na laɣiŋgu, sokam mali nya amaa Naawuni zuɣu lala nanim maa ban kali. Wallahi, nyama o ku ye binŋmaa bee kparigu ka saba be di ni, Naawuni zuɣu ku niŋ li. O zipiligu, a ku yuli li, di ku piɛlimi piritatatata binshɛɣu ka di zuɣu. Naawuni zuɣu ti mi ba mi sam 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 o yɛli a mi o tab kpahindi o laa bee? N jɛm ni ti bi shɛba yɛli lan boli bi shɛba yuya ka a kpahim o zaŋ o pahi a kpahima ni bi shɛɣu bi naɣi n-laɣinda na laɣingu n-nyɛli o mi nam maa ka zaɣ bili n-nyɛli bali a ti yɛn ni na chuɣufu n-nyɛli tiŋgbani maa bee o ka tiŋgbani ihi o tiŋ tiŋ kuli nyɛli ka o guli tiŋ maa. Amaa wallahi bɛ yi laɣim ka a ku yuli ba bɛ ʒii maa ni, a kuli nya o, ŋuni n-kuli bala ka o ʒiya ka binshɛɣu kani. Binshɛɣu kani. Ka a bo o kula ni ayi, ni ŋuni maa zaa ni wahala n-nyɛ li. Ka o yanima, o kpambaliba ka bɛ maŋmaŋ di shɛhira ni o shiri jia li. Ni o jia li. Nanim maa bɛ puuni yino bo n-to biɛɣu n-neegi. Ka o ʒiya ka bɛ kana ti yɛl o ni naa ni deei buɣim tɔbu ni o deei ni bɛ yɛn niŋmi ka larigi sabili. Ŋun yɛli, Ai! Naawuni zuɣu yɛlli ŋɔ yina kuli be din ni. O mi yila Tamale chaŋ o ya maa ni ka bɛ kuli gbubi li wolisiri. Ŋun yɛli ba, Ai! Bɛ yɛl o, Tɔ! Naa, ti ni yɛn deei maa mi di yi niŋ lala, di tuli ti kɔrigi binyɛhiri ka niŋ. Ŋun yɛli, Ai! Ŋɔ maa ŋuna kuli chamiya ti niŋla nuu ka din ni. Ka bɛ ti a ni a saha sahi. Ka bɛ ti ka a ti ʒini. Ŋun bɔhi ba, Yuuni kam bini ŋɔ n chɛ ka ti niŋ li, man mi bi nyari di daanfaani. N chɛ ka ti saɣindi yɛtɔɣ shɛŋa kpiɔŋ maa, n chɛ ka ti mali li ma di di so. Bɛ yɛli o ni no, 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 ni o niŋdi shɛli ni di ku chɛ ka bɛ kaya ni bɛ taɣada ka di ti tooni ŋɔ yaa ka lala. Ti di ku malila ti ni yɛn niŋdi li shɛm, ka ŋɔ ni ŋɔ maa ka di karinni ka ti ku niŋ li ka di ku nyɛ musulinsi. Naa niŋdi o kpambaliba waazu maa ka bi je waazu maa ka o niŋdi ba li. Lala naa maa na ku malila nyɛvili. Afanima, ŋɔlo ŋɔ maa zaaha ka di nyɛla naa ni ti tali naawuni vurila ti hankali na ka a bɔhi a maŋa o ni be shɛli ŋɔ maa ni o ni yi yi shɛli ŋɔ maa ŋun doli so. Ŋuni dolisi lala naa maa di yi pa Naawuni. Dama din chɛ ka pam zɔri nama maa dibu m-bala. Ka di dibu, a yi dili ni a bi yɛn vo a kuli shɛli maa. A yi dili ni a bi yɛn zaŋ a kuli shɛli maa. Din nyɛ ti gogaligi maa. Ka so chɛ ka pam beni, o ni yɛn lɛbi naa ka di dihi musulinsi nachiinsi shɛm, o kuri ka dinni. Dama o zɔrimi o daadiini doo, Wahayyi lana min amrina rashada, o suhuri shiri bɔri ka di nyɛla o gba o zaŋ lala adua ŋɔ ti ti o pahi Naawuni zuɣu n-zaɣisi nam. Bɛ zaŋ zuya zolisi n-doli shɛba ka bɛ zaɣisi li. Yɛli naa ni ban ye, ka di nyɛla o ni deei li, o gba lahi nya poli ti a yi ata n-kɔhi hal ka o lahi ti ti makaranta polo. Amaa pirinla o yundila yɛla maa din ti yɛn naai shɛm ka zo ka chɛ li. Ka zo ka chɛ li. Zuɣu ti yɛrila ŋɔ maa domin Naa ni ti lan maŋmaŋ n-ti ba title maa, Innahum fityatun, ni bɛ nyɛla nachimbihi ka ninkura, Aamanu bi Rabbihim, ka bɛ ti bɛ Duuma na Naawuni yɛlimaŋli, Wazidnahum huda, ka lala yɛlimaŋli tibo ŋɔ maa ka di zuɣu ti chɛ ka di niŋ ba wula? Di pahi ba iimaani zuɣu. Daadam saha shɛli kam a yi ʒiya nyin suhimi Naawuni ni Naawuni tim a yumbo iimaani ka pahi a iimaani. Bismillahi rahmani rahim. Innal ladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im. Naa nyɛ ninvuɣ shɛba ban ti Naa na ti tali naan yɛlimaŋli. Yahdihim Rabbuhum bi iimaanihim, Naawuni dolsiri ba ba ni bɛ iimaani shɛli bɛ ni ti maa. So a yi ŋmari ʒiri ka ka iimaani maa puuni, Naawuni ni expose a. Naawuni ni yihi a zali polo. Bala a kum lala ka ti baŋ ni a ka iimaani. Nyama, Naawuni mi malila yɛtɔɣ shɛli, Binshɛɣukam yi ti du m-ba a iimaani ka be a suhu ni, a sɔɣili binshɛɣukam dabisili beni din yi a noli ni na. Din yi a tumtumsa ni na, ka ti baŋ ni kadama zaɣila Naawuni zuɣu, ti ni tɛhiri ni o yi malila iimaani maa, shɛli be o suhu ni. Binshɛɣu be o suhu ni m-muɣisir o, ka Naawuni sili maa nya li. Hal a nya afa, ka Naawuni sili maa bahi ka a viɛnyɛliŋga, ka binshɛɣu beni m-pa Naawuni sili maa zuɣu, Naawuni ni expose a, a ti ni ti bahi niŋ li, ka ti baŋ ni ŋɔ maa n-nyɛ a gaaya. A ni kuli, a nini ni kuli kpa shɛli m-bɔŋɔ, amaa ka Naawuni daadiini. Chɛ ka Naawuni n yihi li polo. Di beni pam Alkur'aani puuni, Surat Al-Fatih puuni di kpee beni mi. Bismillahi Rahmani Rahim. Walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Surat Muhammad ni dini m-bɔŋɔ, Walladhina ihtadaw zadahum hudan. Walladhina ihtadaw, a nya ninvuɣ shɛba ban dolsi. Zaadahum huda, di pahiri ba mi dolsigu, wa aataahum taqwaahum, ka ti tahi bɛ wuntia na ti zaŋ ti ba. Kaman nolɔɣu goli bɛ o, Naawuni yɛli ti mi ni ŋun lo noli maa, iimaanan wa ihtisaaban, gufira lahu maa taqaddama min dhanbi, Naa yi chɛ a taali paŋa, a yi shiri lo noli ka di nyɛ Naawuni zuɣu ka a loli, di bahigu, a ni yɛn nya binshɛɣu nolɔɣu goli ŋɔ ni nyɛla at-taqwa, Naawuni tiri a la wuntia. Amaa a bi loli ka di nyɛ iimaani ni Naawuni soli zuɣu ka bɔrila laara, a ni naai la, a gba yɛn nya wuntia. The very day ka bɛ yɛn ni goli zani ya ni ti kamina ti puhi chuɣu, dindali maa a ni tum taali shɛli a ni daa pun beni tumda, a ni labiri li ni. Dindali ka nyin labiri ti piindi li, lala ka Naawuni chɛ ka ti baŋ. Lala m-bala Surat Tawba puuni, Surat Al-Fatih puuni, di kpee gba beni. Ka o yɛli ti, Liyazdadu iimaanan ma'a iimaanihim. بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما Lala n-nyɛ li. وكان الله عليما حكيما Naawuni ti tali lan yɛli ti, Huwa allazi mimo أنزل السكينة anzala as-sakinata fi qulubi al-mu'minin. Naawuni tali lan ni ŋuni n-siɣisiri suhudoo na nti niŋdi mu'minnim suhuri puuni. Di zuɣu mu'min maŋli zaa, a yi kana ti zaŋ yɛltɔɣa shɛli din yɛn fa o iimaani labi. O ku yɛn ʒimi yɔna ti yɛn ni ahi afa nima yimiya di yɛn ka ŋɔ maa daba la ka ti yɛn niŋ ka yi chɛli ya li ka di gari Naawuni ni ti ti shɛli zaɣila ka o kɔŋ ka ti ni kɔŋ ŋɔ la ahi yimiya di yɛn ni Naawuni ni tahi shɛli na lala ka mu'min ka ŋun be din kam kana ni o ti dama o imaani o bi saɣi la o bɔrila suhudoo ni wula n-ti o maŋa Liyazdadu imanan ma'a imanihim, ka shɛli zuɣu din yɛn ti ka imaani pahi imaani zuɣu, amaa imaani yi kani, o ni kpɛrila yɔɣu, n di gbiri ginda, n di kpɛri yɔɣu ka di ka zuɣu ni naba, a bɛ ni baŋ o ni ti yɛn naai luɣ shɛli polo. Surat Tawba puuni di kpee kana, ka Naawuni yɛli ti o la. Bismillahi Rahmani Rahim. Wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana wa amma alladhina amanu fazadathum imanan wa hum yastabshirun. Fa amma alladhina amanu, naa nyɛ ninvuɣ shɛba ban ti Naa na ti tali naan yɛlimaŋli, fazadathum imanan wa hum yastabshirun, Naa na ti tali naan pahiri ba mi imaani ka bɛ niŋdi bimbo, suhupiɛlli, ni Naa na tali naan ni ti ba imaani shɛli maa. Lala ka Naa na ti tali lana ka o tɔɣisi ti zaŋ kpa lala niriba ŋɔ maa polo, Nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq innahum fityatun amanu birabbihim wa zidnahum huda. Wula ka Naawuni niŋ ba? وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. Ni lala niriba ŋɔ maa, وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ إِذْ قَامُوا فَقَالُوا رَبُّنَا Naa ti yɛn bi saha shɛli ti ni naani ti tinlana ti ni laɣim bɛ suhuri, رَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ Ka ti laɣim bɛ suhuri, وَصَبَّرْنَاهُمْ عَلَىٰ مُخَالَفَةِ قَوْمِهِمْ وَمَدِينَتِهِمْ Ka bɛ saɣi ti kadama n ya ŋɔ bilichinnima di nyɛ ti. Amaa musulinsi ŋɔ zuɣu ti saɣiya ya ti ni chɛ ya ŋɔ ti ya ŋɔ nima. Ti saɣiya adiini ŋɔ zuɣu ti ni chɛ li ti ba bɛ gbuba. Ka chɛ ka bɛ kɔhiri poli ti maa, ti chani ti ba bɛ kɔhi ma. Bɛ gbuba. Warabatna ala kulubihim, o ni naan yɛli lala ka naan yɛli, Faqalu rabbana, rabbuna bɛ fi qulubi idh qamu faqalu rabbuna, saha shɛli bɛ ni yiɣisi n-yɛli, Yaa ti Duuma la Naawuni, ŋuni n-nyɛ Rabbu samawati wal ard, tini n Duuma n-nyɛ Rabbu samawati wal ard, bɛ binnamda ŋun nyɛ sagbana ni tiŋgbani di Duuma bɛ ŋun di Duuma, ŋuni n-nyɛ bɛ ti gba Duuma. Rabbu samawati wal ard, lan nad'uwa min dunihi ilahan, ti pala ninvuɣ shɛb bɛn yɛn jɛm binshɛɣu Duuma so m-pahi o zuɣu, ti ku niŋ li. Yaŋɔnima, yi bɔra, ti ku niŋ li, yi je, ti ku niŋ li. Laqad qulna idhan shatata, di yi naɣ pa lala ŋuna, di ŋuna ti naɣ n-wolimi. Ti ka ti yɛn niŋ shɛm, ti yɛla maa, ti yi naɣ niŋ lala, laqad qulna, di ŋuna idhan, lala saha, shatata, ti nyɛla ninvuɣ shɛba, baatilan wa kadhiban wa buhtanan, di yi naɣ niŋ lala ŋuna, di ŋuna ti ni di gba ti di pun bi mi ti ni yɛli ya yɛtɔɣ shɛli maa. Binshɛɣu n-daa be ti suhu ni ka ti yɛli ni ti tila Naawuni yɛlimaŋli maa mi so mini saɣiri deeri binshɛɣu ka nyɛ o shɛla dam, ka imaani deebu ka o deei li. O nyami kadama yaa yi woligi zani din tima yuli ka tima zaashee. Ah, ma soochi nyɛli maa mi politics nyaɣisi pam. Afani ŋɔ ban chaŋ niŋdi bi deei bi politics bɛ o so min be paati ni ka bi nyɛri o. Din yɛn sɔŋ o ka gala nim baŋ ni o bɛni shee o waligimi zani o ko ka gba kpa o paati. Ka ŋun gba mi n-su dee gonda ŋɔ maa ka bɛ yɛn zaɣila paati oo n ku nyarimi m bi baŋ gonda maa lana. Ni kpe maa m bi baŋ gonda maa lana. Di saha bi pa baŋ gonda maa lana. Gonda paati ka n yɛri maa. Mani ka a be maa. Afa Mustapha ni o bela gonda paati. Saha shɛli lala nira ŋɔ maa o ni woligi o kpaŋ maa, shɛba beni adiini ŋɔ yɛla ni o woligirila o maŋa ni o zali yuli ka yi o ko, ai Naawuni bee so, o mi sokam yɛla. Wallahi a ku tooi camouflage Naawuni. Di yi tu ni a be zamaatu ni ka a zaɣisi zamaatu ni ka di ti woligi ʒi a ko, Naawuni miya, di ku yɛn ŋmaagi a la foto. N yaha zali ka bi baŋ ni n ŋɔ maa o bɔri ni bi baŋ ni o gba beni ka chɛ di yi yana di yi yana bo n-na yo ni di yi niŋ ka di nyɛla lala to din ŋuna ti di pun nyɛla ʒirinima ti pa yɛlimaŋlinima. Amaa di yi nyɛla yɛlimaŋli yibu ka ti yiri ya ŋɔ, ka kpuɣi a ti ni kpuɣi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ka di paya ti tɔɣisimi gba yina. Tɔ di ŋuna Naawuni nyɛya ti daadiini maa din chaŋ zuɣu yi ti yɛn baŋ ni yɛlli ni chaŋ, yi bi tɔɣisiri ka di niŋda. Di dii ka minti ni o ka yɛli pabigi puuni ka yi nyari yi bukaata maligu, di ku yɛn niŋmi ka so ku yɛli binshɛɣu a ti nya ka di niŋ. Ka ŋun bɔŋɔ zaŋ ŋɔ na, ka a nya ka di niŋ, a ti ku nya ka di ku niŋda n-ku niŋda, ka di mi ku nyɛ imaani yɛtɔɣa ka di ku chɛra. A be m-baŋ din yi shɛli na. To di wuhi ni ti bi donimi tɔɣisi, ti bi nyɛla taba ka yina. Wallahi ti bi nyɛ taba ka yina. Zuɣu ti ni bi nyɛ taba ka yina maa, di ka din yɛn niŋ shɛm. Yɛli maa yɛn chaŋla Naawuni ni bɔri ni di chaŋ shɛm, domin ti suhuri maa nyɛla suhu yinsi. Laqad kulna idhan shatata. Di saha maa ti yɛtɔɣa maa bi niŋ yɛlimaŋli. In sha Allah kpe ka ti yɛn zani. Naawuni bihi suŋ ka ti so labina ti tuɣi m-pa nya ban lala niriba ŋɔ maa bɛ kisa maa na yi niŋ ti yiko ka ti su tooi naai li. Naawuni ti ka ti so nyari naabu ni alaafee. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab an-nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barakta ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنسى.